Lkunsir, umi qqaren zik-nni tabaɛuct, d yiwen n waṭṭan i ufi d-yella leqdic uwelleh neɣ la sensibilisation deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ass n ssebt d wass n lḥedd. D leqdic i d-thegga tiddukla n Lfejr i yettɛawanen wid i iḥuz, ideg i d-tella yiwet temzikkent neɣ l'exposition ɣef waṭṭan-agi n lkunsir d wudmawen imxalafen i yettawi di bnadem, tikwal mebla ma yebna fell-as, mebla ma iḥuss-as, alamma yessaɣ deg-s. Iban-d akken iswi n leqdic-agi d awelleh n yemdanen, ladɣa tulawin, akken ad rezzun ar yimejjayen, wa ad nadin, neɣ ayen umi qqaren dépistage, imi aṭṭan-agi neɣ lehlak-agi, ma yettwudawa imi ara d-yebdu kan, yezmer ad d-yawi ḥellu. Deg umkan, nemlal-d yiwen umezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, Mass Ɛliwat Lɛerbi, i ɣ-id-yennan belli iduwa aṭṭan-agi-ni, imi t-id-yebda kan 3 iseggasen aya tura, u iban-d akken yeḥla. Ad s-id-nsel. Kini, imi k-id-nnan, nnan-ak-id d lehlak-agi, lkunsir, neɣ ur k-id-nnan ara? Ẓriɣ-t, ẓriɣ-t. Mi ruḥeɣ ɣer dinna, ur ttafeɣ ɣer lɣaci din di l'hôpital, dagi win ay d-inin, dagi ur d-inin ara. Mi leḥqeɣ ɣer dinna, ufiɣ-ten msakit, wa t-id-awin deg blankar, wa d ayen irkulli, ma kunsir, ẓran akk medden kunsir tinna, ẓriɣ-tt. Umbeɛd, imi teẓriḍ akken, txelɛeḍ neɣ amek? Aḥeqq Rebbi a gma, yeɛni, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, ma yekcem sya, ma yeffeɣ sya. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Ur texliɛeḍ ara? Ur d-alqaɣ akk lmeɛna, d ayen. Tenniḍ-as ad dawiɣ u xlaṣ. Ttkel ɣef Rebbi ad tt-dawiɣ, leḥḥuɣ, acu, jamais l'opération. Aḥeqq Rebbi ay aḥbib, ar ttenkareɣ seg 4 heures du matin di ccetwa. Ad ṭṭfeɣ premier car bac ddiɣ dinna à 7 heures. À 7 heures. Dinna xeddmen l'hôpital Mustapha, trois séances. Lɣaci, Allah ibarek, ur lḥiqen ara msakit. Ad sen-ibarek Rebbi, iɛawen-iyi din, am argaz am tmeṭṭut, fehmeɣ, akka xeddmen dinna di l'hôpital Mustapha. Ɛawnen-aneɣ ayen ilaq lḥal. Ini-yi-d kan, tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ, neɣ bɣiɣ ad k-id-iniɣ, d acu ara tiniḍ i win ara d-idikuvrin akka yehlek lehlak-agi n diri? Ma d lebɣi, ma d lebɣi, ma d lebɣi, ad s-ikker di lweqt-is, ur yestehzay ara. Ḥemdullah, tura ddewla neɣ ad tsawel, ttawil, illa ttawil. Fehmeɣ, même timerjiwt-nni n useggas, aseggas nneṣ, bac ad tɛeddi les radios, akka qqaren tura 15 jours am wa ad d-tɛeddi, c'est un avantage ɣef zik. Tura xir, illa ttawil. Ur ilaq ara ad yugad bnadem. Ad ilansi, ad ixdem akken ur yehlik ara. Ur yettxemmim, ay zik ttuggaden-t akk lɣaci. Voilà. Yeɛni, ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t, lɣaci ɛawnen-iyi, beɛda ṭṭebba-agi nneɣ n da, di Lezzayer, ɛawnen-aneɣ ayen ilaq lḥal, aql-i akka, leḥḥuɣ normal, ur ǧhideɣ ara, mačči ad tnuḍeɣ. Fehmeɣ. Ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t, akka. D acu i txedmeḍ keččini i tudert-ik, i ddunit-ik? D tanhart i nehreɣ ṭumubil xilla. Nehreɣ xilla ṭumubil, imi akka, ur stehzaɣ ara deg iman-iw. Ččiɣ, xeddmeɣ, ɛetbeɣ, seg wasmi d-kkreɣ. Ur ssineɣ ara imi, daymen xeddmeɣ. Akken s-qqaren, zemreɣ ad d-iniɣ s trumit neɣ s yunat, mi k-qqaren le travail, c'est la santé, yecbeḥ Rebbi d ṣṣeḥ. Lxedma-nni i yi-iɛawnen. Ur xeddmeɣ ara. Ar tura ssmana ur briɣ, sɛiɣ ajerdan, ad brikuliɣ, ad ferseɣ, ayen ur ttɣimiɣ ara bac ad xemmeɣ, ay helkeɣ, ay helkeɣ, ad d-iɣli fell-ak unat. Non. Ilaq ad tebbureḍ, ilaq ad telḥuḍ, voilà. Ḥader, danger, ayen umi ur tezmireḍ ara, ayen ẓẓayen, ur ttxemmim ara, wagi yelha, wagi diri-t. Yesɛa-yasen yakk, unat akken teɛmer aqerru-k, c'est pas la peine. Ɛla ḥsab imejjayen imeqqranen di temsalt-agi n lkunsir, iban-d akken tineggura-agi-nni llan tlata n wudmawen n waṭṭan-agi ideg nṭerren Izzayriyen s waṭas. Wigini d lkunsir n yedmaren, ladɣa tulawin, win n turin akked win ujeɛbub ameqqran neɣ win imi qqaren colorectal. Ad d-nernu kan ad d-nini, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di tɣamsa deg waggur-agi n meɣres iɛeddan, aṭṭan n lkunsir yettnerni mkul seggas di tmurt n Lezzayer. Yezmer waṭṭan-agi-ni ad iḥaz 50 000 n Yizzayriyen mkul seggas ar zdat-neɣ. I tama nniḍen, ma yella llan kra n wid yettafen ad dawin s liser, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra, ladɣa di Fransa, wiyaḍ ttqabalen yir tiswiɛin n ccedda zdat lexṣaṣ imekwan udawi, ladɣa ayen icudden ar la radiothérapie, akken diɣenni i ttqabalen leɣla udawi sɣur les cliniques privées. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.